Abaixo, deputadu! Abaixo! Abaixo! Deklarasaun Bankada CNRT Parlamentu Nasionál kona-ba kanselamentu ba eleisaun kareta deputadu Parlamentu Nasionál. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 32/2011, de 26, 27 de junho, kona-ba jestaun i alienasaun de bens móveis do Estado, no mós Lei númeru 12/2017, kona-ba Lei da Organização e Funcionamento da Administração Parlamentar. Maka liuhusi Konsellu Administrasaun do Parlamentu Nasionál, ne'ebé mak kompostu husi reprezentantes husi deputadu bankada CNRT, bankada Fretilin, bankada PD, bankada Frente Mudansa, no reprezentante administrasaun Parlamentu Nasionál nian hodi deside atu halo prosesu alienasaun tuir prosedimentu legál tomak, ne'ebé mak iha inklui mós nia presu alienasaun nian tanba durante mandatu tinan 5 nia laran, deputadu ida-idak ne'ebé partisipa ba kustus manutensaun anuál kareta Parlamentu Nasionál nian, tuir desizaun Konsellu Administrasaun ne'ebé maka hatuir iha lia ata de reuniaun Konsellu Administrasaun refere. Maibé hafoin tetu didi'ak ba situasaun atuál ne'ebé hamosu polémika boot iha públiku kona-ba prosesu alienasaun kareta Parlamentu Nasionál, no haree ba desizaun Prezidente Parlamentu Nasionál hodi suspende prosesu alienasaun refere, no mós liuhusi diskusaun bankada rasik hodi tetu mós desizaun ho CPN no CDN partidu CNRT nian, ho nune'e bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál deside katak: ida, atu entrega hikas kareta 30 husi deputadu na'in 30 husi bankada CNRT nian, hodi la kontinua tuir prosesu alienasaun ba kareta Parlamentu Nasionál. Vitória! Rua, husu Prezidente Parlamentu Nasionál atu kansela prosesu alienasaun kareta Parlamentu Nasionál ba deputadu na'in. Rua, husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu kansela prosesu alienasaun kareta Parlamentu Nasionál ba deputadu na'in 65. Manán! Manán! Ikus liu ba bankada CNRT husu ba públiku atu kria situasaun pás no